Ok, nyob zoo na, sij hawm no nws tab tom mus saib dej na. Tej no qhov loj dhau heev no ces mus saib dej seb hmo no yuav mus tsev los tsis mus na tsoom phooj ywg na. Txaus ntshai heev li na. Sij hawm ntawd tab tom caij tsheb mus saib dej na. Nej saib na. Tsheb coob tiag tiag na, tam sim no tab tom tuaj mus saib dej na. Tsheb coob tiag tiag. Tab tom npaj tuaj mus saib dej na tsoom phooj ywg na. Tej no qhov loj heev lawm no ces pw tsis tsaug zog li. Yuav tsaus ntuj lawm tuaj mus saib zog no mam li los ua ib siab pw. Pog tas twb tuaj mus saib lawm, dej loj dhau lawm, pog tas lawv tias tseem loj zog thiab. Ntshai dhau lawm, rov qab tuaj saib dua zaum thib ob na. Lawv ib txhia ces sau nra mus tsev tas ub. Hauv nej hauv Vias Cas ces cov tsheb no ces tab tom ua sab laj zom zaws xwb tsis paub tias yuav ua cas li tsoom phooj ywg. Txaus ntshai kawg nkaus li. Leej twg los lawm ces nrog kuv mus saib dej ne, seb dej qhoom loj npaum li cas lawm. Lawv tias loj heev li lawm no ne. Yog loj heev lawm ces ub kawg nyob tsis tau ne, kawg mus tsev ib yam li lawv xwb thiab. Lawv ib txhia nyob rau sab Xam Nwm ces lawv mus tas nrho li lawm ne. Tam sim no mas ub, neeg mas tuaj saib dej coob tas tas lauj. Nej sim saib seb, tsheb mas tiv thaiv tshaj plaws ne. Nyob zoo, nyob zoo rau tsoom phooj ywg ne, tab tom tuaj mus saib dej. Dej Nab Qhoom loj heev li na, ces yuav tuaj mus saib dej seb hmo no yuav pw los yuav mus tsev. Nyob zoo tij laug, nyob zoo rau tus muam. Dej loj dhau heev li na, dej Nab Qhoom os. Tam sim no ces tab tom tuaj mus saib seb tij laug yuav mus tsev los tij laug yuav ua ib siab pw hauv Vias Cas no na. Nej saib cov hla hla kem no ces tuaj saib dej lawm. Tsis paub hais tias yuav ua cas li lauj tsoom phooj ywg lauj. Ub, txaus ntshai kawg nkaus li na. Nyob twg na? Nyob rau Vias Cas na. Dej Nab Qhoom loj heev na, nyob rau loj tam sim no na. Ua yuav nkag kev kem me me no tom xwb tsoom phooj ywg. Tsheb coob dhau ces tsis txawj txog yus thiab ces thib lav kiag xwb sim no na. Nyob zoo na, ib chim kuv yuav mus thaij dej Nab Qhoom no peb saib na. Mas lawv hais tias Nab Qhoom loj heev li lawm no na. Ub, neeg tuaj saib Nab Qhoom coob tiag tiag li os tsoom phooj ywg. Peb mus saib dej na, dej loj dhau heev li na. Ces ntshe xyov hmo no pw puas laib hauv nroog no. Ntshai dej heev li lauj. Ub, ti nram no los, peb mus saib sab nram no. Neeg mas coob tiag tiag, nkag kev kem no xwb. Ub, loj tas ntau puag ta os. Puag ta peb tuaj saib, ta peb tuaj saib cov nroj no twb tseem pom ntau ntau os. Loj tas. Ub, nyob tsis laib hmo no. Thwj tu siab heev os. Tsoom phooj ywg na, dej Nab Qhoom ces nce tu siab tiag tiag li na. Txaus ntshai tiag tiag tsoom phooj ywg lauj. Hmo no ntshe yuav pw tsis tsaug zog na. Leej twg muaj tsev siab no los qhia na. Ua zoo saib os sawv daws. Ua tsaug ntau ntau rau tus muam. Dej loj dhau os na, tsis paub ua cas li os. Nej sim saib seb, kuv tseem pw ib tug me ab mob ab no tiag. Dej loj dhau heev los tsoom phooj ywg lauj, tsis pom qab yuav ua li cas ne. Dej loj tiag tiag. Dej loj tshaj puv tas ntau puag ta ub os. Koj noj qhob noom los? Yog. Na, yog tsom dej peb saib tsoom phooj ywg. Los li na es ua, ok, thov txim ntau na. Tsom dej nej saib tso. Phooj ywg, dej loj dhau heev li. Txaus ntshai tiag tiag na, hmo no na, hmo no ces hais cas hais tej zaum ntshe yuav pw tsis laib hauv tsev na, yuav mus nyob tej twv uas nws siab zog. Nej sim saib seb mas cov dej uas cov laus hais tias tseem pheej muaj muaj tej khaub hnyiab no los no ces nws yog tseem tab tom loj na, tseem tab tom loj na. Qhov yog hais tias nws cov loj los mus dhau lawm no mas cov khaub hnyiab no tsis los lawm. Txaus ntshai tiag tiag lauj. Nej sim saib seb mas cov tib neeg tuaj saib uas no dej tam sim no na, puag tim ub tim no los ces tej ntes puag tim los Hmoob tuaj saib dej nkaus xwb. Tij laug, kuv xav yuav koj ib pob tshuaj rau kuv niam haus. Os, koj xav yuav tej pob tshuaj dab tsi os? Ib chim koj xav mam xub tuas tso tij laug ne, twb mam xa rau koj. Ok, ntawm no yog, ho hais dej ces zoo no na tsoom phooj ywg na. Kuv qhia ncaj ncaj rau tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias hmo no na yom ces yuav pw tsis laib hauv nroog Vias Cas no lawm na. Yeej pw laib tab sis yuav tau pais pw rau cov tsev uas yam tsawg tsawg tshaj plaws yuav tsum yog nyob li ntawm uas ob xab rau peb xab rau saud na thiaj pw tsaug zog na. Os, txaus ntshai tiag tiag na tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg. Kuv qhia rau nej hais tias pog ta na, leej twg los koom kuv pog ta na yom ces nej yeej pom na yom. Pog ta no mas dej tseem tob tob uas txij ntawm roob ntoo no hauv xwb es twb tseem pom tam sim no nce tuaj siab no na. Es dej loj twg na, pom na. Kuv qhia rau nej tias dej na yom, dej dav npaum li no thiab nws tob npaum no na, es txog txij ib xuab moos xwb nws nce tuaj siab npaum no ces kuv qhia ncaj ncaj rau nej tias nyob tsis laib lawm na. Os, txaus ntshai tiag tiag, tshuaj haus kom qhov muag pom kev os. Os, laib kawg os tus muam. Ib chim koj xav ham tso tij laug seb koj nyob qhov twg ces sau chaw nyob tuaj tij laug mam xa rau koj na. Os, tsoom phooj ywg na, nyuaj siab tas tas li lauj, tsis pom qab hais li na. Nyuaj siab ntsuav hmo no na ntshe yuav pw tsis tsaug zog. Tij laug, kuv nyob Meskas os. Tij laug, koj nyob rau sab Meskas puas yog? Ua li ntawd mas ib chim koj xav ham tso tij laug xub tuas, koj chaw nyob tej li cas no los koj sau tso tij laug ne. Sab Meskas koj es tij laug tsis paub tias koj nyob rau lub uas lav dab tsi os. Tim koj ces tij laug twb xa xa tuaj nyob rau uas lav, nyob rau lav Minnesota thiab California. Ob lub no ces tij laug xa tuaj tas li os ne. Os, tsoom phooj ywg, kuv qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub hais tias dej zoo no ces seb nej pw puas tsaug zog na, tab sis xam npav li ntawm tij laug tus kheej ces pw tsis tsaug zog li lawm na. Os, pw tsis tsaug zog los tsoom phooj ywg lauj. Dej tseem loj tas zog li xwb. Os, tsis paub piav li lawm los tsoom phooj ywg lauj. Dej ces loj tas ntau heev os, txaus ntshai heev os. Saib nej na, tsis tau, tais tuaj tseem tob heev os. Tsis no nce tuaj siab heev li na. Pw tsis laib lawm hmo no na. Lub tsev twg siab ces yuav tau mus pw rau ntawd. Mus Xeev Khuam hmo no mas, ob, hmo no ces yeej xav tias pais no xwb na phooj ywg na, tab sis mas kuv qhia rau nej hais tias yav tas los yom, uas loj tas los no na nws twb muaj ib lub ua ntej los. Loj tas los no ces dej twb tsis tuaj txij no na, dej mas puag nram no xwb, tab sis mas nyob rau tom kev mus Paj Xas ces dej twb nyab nyob luag ploj kev thiab na yom, ces kuv xav hais tias tam sim no dej twb siab tshaj no lawm mas ntshe yuav ploj kev tas na, ces ntshe yog mus tsheb xwb no ces xyov mus puas yuav laib lawm thiab yom. Yog mus ces ntshe kawg mus dav hlau lawm xwb no ne. Txaus ntshai heev lawm os. Yog mas tus phooj ywg, koj lub npe sau pim phas xas yom, ok, thov txim ntau na, kuv nyeem tsis tau koj lub npe. Txaus ntshai kawg nkaus ne tsoom phooj ywg ne. Ob, leej twg los pom lawm no los pab share rau cov niam cov txiv nyob rau hauv teb chaws Nplog. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov uas nyob rau sab xeev Vias Cas no ne. Txaus ntshai kawg nkaus li na yom. Ob, ua rau cov niam cov txiv tsis hais Hmoob Nplog mab sua daus los tuaj saib coob coob tshaj plaws ne. Kuv xav tias hmo no mas ntshe lawv lub tw tsev no mas ntshe yuav puv lawm lawv lub tsev no. Ob, txaus ntshai tas tas li tsoom phooj ywg. Tsis pom qab hais li lawm ne, dej loj li loj. Ob, neeg los ntshai li ntshai thiab, ntshai taub hau tuaj saib tas zog thiab. Ob, zaum no ces kuv tuaj saib pom lawm ces Ib chim zoj ces kuv yuav nyem chaw na tsoom phooj ywg na. Tej zaum txawm tsis tau tawm hauv nroog Vias Cas los tej zaum ntshe yuav pes pw rau cov tsev uas twb yam tsawg tsawg twb yog 10 xeeb ntawd ne. Txaus ntshai kawg nkaus, dej nce tu siab heev li na. Puag ta ne, leej twg tsis tau laib los koom kuv puag ta ne ces koj rov qab los saib hauv kuv tus Facebook hauv no. Kuv laij xov ib daim puag ta, kuv laij xov ib daim puag ta uas pab mam li txawj heev los 2 xuab moos no xwb ne, 2 xuab moos no xwb hais qhov txawj heev tshaj plaws. Es dej nce tu siab npaum no na tsoom phooj ywg. Qhia rau nej tias hnov rau ntawd no ces yam tsawg tsawg tshaj plaws ne yom, ces nws no nrad los pab mam tias ntev tshaj plaws nws yog 3 dag lawm xwb ne. 3 dag ces pab mam li tias ntawm 3 mev no na yom. 1 dag 1 mev, 1 dag 1 mev los, 1 dag 1 mev 5, 1 dag yog 1 mev 5 na. No nrad ces pab mam li ntawm 2 dag, 2 dag ntau xwb. Ub, txaus ntshai kawg nkaus lauj cov niam cov txiv lauj, yav tas los yus pom luag teb luag chaw tam sim no ces yog kiag yus teb chaws lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Leej twg los pom lawm ces pab muab share rau sawv daws tau paub ua ke na. Txaus ntshai tiag tiag na, txaus ntshai tshaj no ces tsis muaj lawm. Kuv xav ces txaus ntshai tshaj no tsis muaj ne, puag ta mas twb tshee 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 tsis no rov qab tuaj saib seb pw puas tsaug zog na, tseem siab zog tuaj thiab. Ub, tsis pom qab hais li lauj tsoom phooj ywg lauj, txaus ntshai tiag tiag na. Saib no xwb yom, txaus ntshai dhau, mus yuav mus npaj yom. Ub, txaus ntshai dhau heev ces no xwb tsoom phooj ywg nej saib. Ub, li tus me nyuam me ais thiab txhawj dhau heev pais, pais yuav mus npaj mus nyob tej tsev kom siab zog, txaus ntshai heev na. Txaus ntshai heev li tsoom phooj ywg lauj. Leej twg los pom tij laug lawm no los kuj pab haib kam las cai thiab. Ua yog tsheb no ne, ok. Neeg yeej tuaj saib coob tiag tiag, cov tuaj saib tas npaj pais tsev los muaj, cov tseem tuaj saib los coob npaum no li. Tsheb ces sib twb daws nphoo pes ntxuas. Cov tsheb loj loj pem no yog thauj neeg tuaj thoob thiauj, cov tsheb me ntsuab ntsuab pem no yog thauj neeg tuaj thoob thiauj tab sis mas tib dhau li ces tsis tau kev li cov no. Qhov twg los tsheb li tsheb, neeg ces coob tiag tiag li. Tua kuv lub ne. Yog lawv tsheb ces coob tiag tiag. Tej lub tsheb, lub ntawm na. Tej lub tsheb dawb nram no ces me nyuam yaus puv nkaus ntshe khiav ntag lauj. Lub tsheb dawb dawb nram hauv pais dhau plaws pem ib tsheb me nyuam yaus. Lawv yog yus yog neeg laus ces txhawj los tsis tshua heev tab sis mas qhov txhawj heev tshaj plaws ces yog muaj me nyuam xwb. Tsheb ces coob tiag tiag, cov neeg tuaj saib los coob tshaj plaws li. Kab uas peb nres ntawm no na pem kawg nkaus puag pem neeg coob coob ntom ti, cov tsheb cav, qhov chaw uas rau tsheb cav pem no ces puv nkaus li sab tim no na. Tsheb ces phiaj viav tuaj saib Nab Khoom. Sab tim no ces neeg coob tiag na, kab uas muaj cov paj teeb tim no puag pem ces neeg ces coob tshaj plaws li na. Twb pom qhov koj thaij pov tab lawm, dej loj lawm ntau lawm na, yog koj, nws laij pov tab thaum 4 moos na ces loj thiab tab sis tsis tau heev thiab yom, ces xav tias tej zaum nyaj tsis tau loj heev ces tuaj saib no ces tsis no ces loj tshaj pov tas thiab ces ntshe yuav npaj pais teev dag xwb lawm. Txaus ntshai tiag li os. Tsheb ces coob tshaj plaws. Cov uas tuaj pais saib los muaj, ho cov es twb rov qab los mus tsev los muaj li. Uas tej lub tsheb loj mas thauj tej niag tsheb me nyuam yaus lawm xwb. Nej paub tias nyob rau hnub no ces cov uas tuaj nyob rau Taaj Tuam tuaj nyob rau hauv Vias no ces sau nra zaws mus tsev li. Dej ces txaus ntshai dhau. Lawv twb tseem hais tias dej los tsis tau tas thiab no. Tseem yuav vas thib 14 thiab 15 ntawd dej mam li los tag pem ua pem xeev Npauj Kiaub los thiab no mas xyov li thiab lauj. Ntxov khiav ntshe ntxov zoo. Lawv tuaj nyob hauv Vias no mas yuav rov qab mus tsev los ntshai kev ho yuav nyob hauv Vias no los ntshai dej li, tsis paub ua zaj twg li lawm. Tsam no ces pob tw xais a nub xa vab li tsis txaus nce li lawm. Neeg ces coob tiag tiag li. Nyob zoo rau tus niam Sawm Hawj na yom. Kuv tsis paub ntawv Thaib thiab tab sis ntxim li raws li kuv paub na, puas yog koj nug hais tias nyob qhov twg na yom, nyob rau hauv Vias Cas no na. Yog hais tias yog li ntawd no ces nyob rau hauv Vias Cas. Dej Nab Khoom na yom. Vas thib 10 wb tuaj saib ces dej twb rov qab qhuav tas na. Loj pais xub los no ces nws nyuam qhuav npog tas ib teg ntaiv xwb yom, ces vas thib 10 wb tuaj saib ces twb rov qab qhuav tag puag tim ub na yom, ces cov av ntawd twb qhuav twb tawg dej zaws os. Ces nyuam qhuav qhuav tag kiag xwb ces mam hnov lawv hais tias dej rov qab loj no ces mam rov qab tuaj saib ces twb loj li ntawd. Tam no ces rov qab tuaj saib tseem loj tshaj puag ta thiab ces xyov li lauj. Peb Xam Nws pais ntaim pov. Ub, tsis paub ne tsoom phooj ywg ne, kev mus Xam Nws mas hnov lawv tias pob tas tab sis tsis paub tias xyov laib los tsis laib ne. Nyob rau sab pem los yeej hnov lawv tias kev los yeej tsis zoo li thiab no ces tsis paub li thiab na. Nag hmo los yog hnub hmo ntawd muaj ib tug txiv ntxawm mus pem ua Pham Mwas tuaj xwb, yog mus Pham Mwas rov qab tuaj xwb, ntuj los nag xwb, xam maj ua dej puv tas hauv kev, cov qhov taub nyob hauv kev tsis pom li na, ces tsheb poob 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 qhov taub tuaj txog ces tau khau hnyav hnyav xwb. Leej twg nyob rau zaj qis zaj qab teb los mus rau hais tias hauv Vias no leej twg ho nyob ze rau ntug dej no yom, ceev faj. Lawv hais tias vas thib 14 15 ntawd ntuj tseem yuav los nag na yom. Tam sim no mas dej xwb os, ntuj twb tsis tau los nag. Hauv Vias no mas los thiab tab sis nws los tsis tau loj na, tseem los rau cov nyob rau sab qaum teb xwb os. Lawv tseem tias vas thib 14 15 no ces mam los hauv Vias no thiab, cov dej nyob rau sab qaum teb mam los txog no. Leej twg nyob rau sab qab teb los yog yav qab teb thiab nyob ze rau ntug dej, ntshai ntev li os. Tsam no ces pais Xias Khuam xwb na, tab sis mas hmo no ntshe yuav npaj tsis tau yom. Tag kis ntshe npaj puas laib los mus Xias Khuam xwb. Hmo no ces npaj pais pw cov tsev kom ib nyuag siab zog na. Yog lub neej no txoj kev khwv mas tshaj plaws li lawm. Lam ntshai no xwb los yeej tsis khwv tas zog li. Saib tias cov neeg uas tuaj muag khaub ncaws los muag ub muag no los lawv yeej tseem tuaj tas zog vim lawv paub tias neeg tab tom tuaj saib dej thiab no mas lawv yeej tseem muab lawv lub sij hawm tuaj mus muag khoom tas zog thiab. Cov yus los yeej yam thiab os. Wb nyob rau sab Xias Khuam lawm los pem yeej muaj xav khas nyob pem na, muaj xav khas ua tsev tshuaj nyob rau pem tib si na yom. Ces yog hais tias wb mus nyob rau pem lawm no los leej twg uas koj muaj mob txoj sab tsis me nyuam thiab ntshav siab ntshav qab zib los tej no ces nej xaj wb tseem xa laib rau nej na. Pem los yeej muaj xav khas xa tau rau txawv teb chaws ib yam thiab yom. Xa laib rau Amelikas, Thaib tej no tib si thiab os. Thiab Dag los tiag mas, dag los tiag, tiag li, tsis dag li os. Yav tas ces ob lub tag los ntawd ces kuv yeej paub lawm tias ntshai ntshai thiab, tab sis kuv yeej cem cem lawm tias dag xwb, kom txhob ntshai, tab sis mas tsis tau tuaj saib kiag ces siab nqig kiag li. Yus tias dag los dej los tiag li. Yog li ntawd ces kav tsij npaj mus Xias Khuam xwb os. Nej paub puag ta wb pais saib ntawd muaj cov Hmoob tuaj saib coob coob tas zog, lawv tseem tias lawv los yuav mus pem Xias Khuam thiab no na. Tam sim no ces ntshai dhau li lawm. Nyob deb hos peb kuj nyob deb me, tsawv tsawv puag tom no thiab tab sis mas qhov ntshai tshaj plaws no ces nroog nws tiaj heev na. Nroog Vees Cas tiaj heev ces muab piv tias tom sab tom nroog tom no thiab uas sab tom hav dej ces xyov ntshe dej tseem nyuaj siab zog tom nroog no thiab tab sis mas tib qho uas lawv kob tus ntswg ntawm txoj kev ntawd siab siab es thiaj li tso siab zog rau qhov ntawd xwb na. Tam sim no nce twb yuav tuaj nto ntawd, yog nce ntau plaws ntawd ces cov tsuag los sab tom no ces tiaj ntees xwb, ntawm qhov peb nyob no los tseem zawj zog thiab yom. Twb tsis hais dej los, tej thaum los nag xwb mas dej twb yuav luag nkag hauv tsev li. Qhov hnub mus Xeev Khuam puas laib lawm os, tag yuav mus Xeev Khuam puas laib na. Tej zaum laib kawg, pog tas ob tug kwv twb pais. Tej zaum kuj laib thiab na, muaj cov kwv lawv tseem nyuam qhuav pais puag ta thiab yom, ces tag kis leej twg yuav mus no ces maj mus tag kis na. Ces sib ntsib li no xwb os, leej twg muaj lawv tuaj me ntsis tuaj na, xab phob cov tias lawv tau tshuaj mus kho mob no na yom, ces wb mus rau Xeev Khuam los kuj tseem xa laib thiab na.